Tahukah kamu, babi memiliki tingkat kecerdasan yang tinggi. Bahkan beberapa penelitian menunjukkan mereka lebih pintar daripada anjing dan setara dengan anak manusia berusia 3 tahun. Studi menunjukkan bahwa babi bisa belajar memainkan video game sederhana menggunakan joystick, membuktikan kemampuan kognitif mereka yang luar biasa. Eksperimen menunjukkan bahwa babi bisa memahami refleksi mereka di cermin dan menggunakannya untuk menemukan makanan tersembunyi, suatu tanda kecerdasan yang jarang ditemukan pada hewan. Babi ternyata lebih luar biasa dari yang banyak orang kira. Kamu suka fakta yang mana?